Newi ra ma bi xêr, newi ra şonê şima, şon şima weş ib, şarê ma. Ewro mi rojê zî prova kerdî, bindarîyê ma Zazon de, ewro bindarîyê şaîranê ma Zazon esta. Ma hes kerd şaîranê xwu bigir program û eyîn bik meyman û misafir şima, ma şîîranê xwu biwonirê. Hela bîn ma yo ceribneyîş kerd program, ganî program. Şaîr ba Fahri Ergun Xoca vengê ey rind ame, ma newi ra program na ro. Ke înşallah ma hey bon Fahri Ergun Xoca. Xoca, ti xêr amê? Xeyrî mîyan de bê, xeyrî mîyan de bê. Senîn o nika? Ha, enka rind o, ha, enka rind o. Nika rind o, nîyo vengê ma, he. Bo mi çere, ez çere programê cari nêşimena, ama ewro binê gure ters şeno, mi cari vista qisur cimone, ez key kena hona. Çîyê nêbeno. Peki ben böyle geçeyim. Şima se kenê, rind ê înşallah? Ya ma se kerê ma. Suxîn ma zî zey welatê xwu, welat, zey Dimlîyandê xwu ma zî pey de mendê. Ma mecburî teknolojî ra dûrî otir. Keko, sağ olasın. Abo eka Wisif Pîrbav amo ama resmê ey nîşan nîyo. Wisif Pîrbav, ti xêr amê? Kabak. Xêr mîyan de bê. Kitaplar bana lazım olacak. Kabak var ya. Xoca, programê, çê tu, kamerê tu akerdî nîya, kamera? Kamera ma kerdê nîya? Nê. Allah Allah. Program ra tepîya vecîrê, program ra tamamî ra geri çek hocam. Yeniden kamera bir gönder ya da bir ayarlara bak. Elin bir yere değmiş olabilir. Kameran açık değil. Sağ olasın, Allah seni bağışlasın. Fahri Xoca, ti newi ra xêr amê. Se kên, saet tu senîn o, selametî? Allay rê şukir, berxudar bê, temaşekardanê ma rê zî heme rê selamî kena. Şewa weş, bi kêfdê înana bi ravêro, bi ganweşeya, kêfweşeya, umro derg bido. Allah ma hemin îsleh kero, ziwandê xwu rê wêr vîcayîşî nesîb kero. To fehm kerd, artık pere, mal, mulk, cana o, kulturî rê wêr vîcayîş, heremzade nêbîyayîş, gündem dir o, însaney ey îcab kerdiş dana, kotî de heqsizlixeyê esta se, kotî de neheqeyê esta, yaramazeyê esta se gerek ma ey rê qarşî bivîcê. Şima xeyr amê. Wisif Pîrbav, ti xêr amê, şaîr û erciyayê xoca. Xêr mîyan de bê mamoste. Se kenî, rind ê? Weşîya sima, Heq rajî bo. Sima se kenê? Hal wextê sima seno? Ma zî rind ê, sinî ke to vînenê, sinî asenê aw qede. Yanî ewro ma prova kerd, enka zî program ma esto. Etya ra, Antalya ra hetonê welat ma Zazaîstan û têbet Dêrsim selam û kilam. Xêr ame, selamê sima serê ma serê, ma kî Dêrsim ra ve hata welatê Kirmancî, Zazawo, Dimilîyo, kam ke bernamê sima sêr keno, temaşe keno, meymanonê ma pêrûnû rê, seykerdaxonê ma pêrûnû rê zaf selam û hurmet. Selam û hurmet. Merheba, Usif, deza Usif, merheba, senîn ê, rehet ê keko? Weşîya to keko, zaf sipas, ti se kena, wes a, rind a? Allah razî bo, çok şükür. Ravêreno rojê îşte. Serrî zaw şinê, serrî zaw şinê. Heq ca weşî bido. Eyo deqe destûr şima bibo se, Seda Balcı, xêr amê. Abdurrahman Argiş, ti xêr amê. Wisif Pîrbav tey tiya. İlhami Çarıtekin ambaz, ti xêr amê program. Fahri Pamukçı xoca û erciyayê, selam û kilam, ti xêr amê. Senetkarê ma Ecevit Ok, ti xêr amê, çimonê ser amê. meymanê bîn mi nameyê ey nidî, mi çi wext dî se mecal mi bibe nameyê ey wonena, kêr û xeyr amê, selamet amê. Wisif Pîrbab, tu Fahrî Ergun nasênê, sirasnênê? Ez kekê Fahrî hona nêwivînen, yanî nas nêken. Eke xo naskerdene, yek tu ma rê naskerdene zaf rind beno. Ez to rê tî vacêrê, yanî eka bu serrê hîrin a, o vercê zî, 10 serr vercê zî mi Facebook ser programê ganî viraştêne. Serrê hîrin a bi YouTube Gaxan TV no ro, heta nika belkî ma vacê 1000 kesê ma yê, nuştoxê ma yê Zaza, ma ardî pîya hetî ey jo bîro nisirasnên. Esas, hanî vanê ya, hedefê min û armancê min zî ino. Ez hes keno Dêrsim, Wacix, ma vac Gimgim, Çêrmûg, Darê Hênî, Pîran, Xarpêt, Palo, Çewlîg, Ezirgan, Sêwas, çi Zazayêgî vela bîyê dinya jo bînon şaşê inî program de jo bînon bisirasnê, pîya nas bikirê. Ma zaf velayê, ma zaf letê. Fahrî Ergun aw xwu şaîro ku ercîyayî şarê sûk o. Ponc şeş kitabê xwu yê şîîr estî. Aw ma vacî quşaxê 68 cê ra vanê. Uca ra nat şoreşger yo, kesayeto zaf ercîyayo. Xwu sifte sey zaf Zazayan Kurd zana, sey mi zî ey zî o qede bîye. Ponc şeş serr o xwu vercê de sey Zaza, sey Dimlî zonê xwu de nuseno. Ponc şeş serr o meseleyê siyaset ser Zazon çî têgêreno, yanî xebitîyeno. Serê xo 73, 74, 74 eger şaş nêbîse, o eşken raşt ke. 76. 76 o. Aw Musa Anterê ma Zazon o. Inka wextona ey vînena, sey Musa Anterê Kurdan û ercîyaye, Huma Heq cayê ci cenet ko, sey ey nîşan beno. Aw xo zaf programê mi de bo mêman, 2021 de mi Antalya de Gaxan, şewê Gaxan na ro, aw bi mêman, zaf Tirk iz ameyê şîrê ey guştar kerdê, cinî û carmêd, va ini merdim o çi carmêd o, çi weş şîran waneno. Heqeten salon de, yanî programê ganî de nê de, salon de zaf hakîm o, zaf weş şîr waneno. Wisif Pîrbabî zî, xoca û ercîyayê Fahrî Ergun, ez ser Face nusena, naseno. Ma qandê jo şeş mang o jo ser o pîya qise kerdî ca rey rey. Telefonê ey mi de esto, rey rey ma halî yo bîn persênê. Ew şarê Dêrsim o, ez sinîgê vîneno, şoreşgerê jo merdim o. Dêrsimij pîyerê şoreşgerê. Nîyo şoreşgerê Tirkan ê, nîyo ey Kurdan ê. Ede Zazan pîyerê. Aw zî aw qede yo kesayet o. Mi rê ferq nêkeno. Yo keso ke semê zonê ma Zazon, îtîqatê ma Dimlîyan, nîyo Kirdan, nîyo Zazan, nîyo Kirmanckîyan ferq nêkeno. Ama jo namê ma esto, dinya ma Zaza sirasneno. Aw ke xizmet keno, kar û gure keno, pêro cayê ên saro çimanê mi ser esto. Ez cîyabîn nêkeno. Çunkî duşmên ma kerî cîya, ma zî yo bîno cîya vînêrê se, hal ma, hewalê ma nişeno sere. Wisif Pîrbab, mi ehend vati, Fahrî Ergun eşken çond çekû xwu bisirasno, tu zî eşken çend çekû xwu bidê sirasneyîşî, vate ê şima o, çimanê mi ser amê. Çimê tu wes, tu wes û war bê. Kekê, kerem ke, ti kerem ke ez gos nan tu ser. Tamam, tamam. Ez 1946 de Sörek de ameya dinya. Tepîya ortaokul, lîse mi, ortaokul Sörek de wend, lîse Sörek de çinê bi. Eşîya mi va şira Diyarbekir, wexta mamê mi Anqere de doktor bi. Ez girota berda Anqere. No mesela önemli yo gencandê ma rê, ney vaca. Ez wexto ke berda Anqere, ez Sörek ra şîya. Tirkî hende nêzana, Türkçe hende nêzana. Ez şîya berey menda, mektebandê bînan dinya de ca çinê bi. En zor mekteb Ankara Atatürk Lisesi de ca estbi. Atatürk Lisesi de şiya, mi qeydê xo viraşt, cinêk mi rê va dört aşa git, dört aş. Neyse, ez wirişta vicaya teber, ez a korîdor 90, 90 derece wina korîdor o, şeş hewt teney dörtî estê. Lîse 1î rê vatê dört. Ez geyrena dört aş, dört aş, dört aş çinî yo. Ariq de menda. Xedema mi va tî çiçî geyrenê mîleta ders de, mi va dört aş. Weyna va no yo, la mi va no dört he, çi wext bi dört aş? To fehm kerd? Dört he. Neyse, ez kewta derse, ders Fransizca bî, mi çîyê fehm nêkerd. Welhasil, lîse 1 mi uca qedîna, lîse 2, 3 Diyarbakir de mi wend. Tepîya lîse qedîya tepîya Îstanbul hukuk mi qazanmiş kerd. Qeydê zî xo viraşt, feqet malbata mi, apê mi nêverda, va ti do hukukçî nêbe va. Hukukçî o doktor bi va, doktor va hayır va, hukukçî neyse. Halbukî mi zî waştê. Neyse dima no eşya min Işık Mühendislik Okulu, inşaat mühendisi bîya ez. Tepîya mi 70 de, 71 de, 70 de, 71 de mi qedîna. Serrê di serrî memuretey kerd, dima dest bi muteahhîtey kerd. Ma karê teahhutî kerd, dewlet ra, özel ra. Abi 1980 ra tepîya ez a Îstanbul de. Fehm ke keko? Îşte ez unîversîte de ma 68 kuşağı bî. Wexto ke ma şî uca, Uluslar kendi kaderini tayin eder. Türk solî de ma antrak viraşt. Ma pêro bî komunîst, Marksîzm, Lenînîzm, uluslar kaderini doktrinî için. Evet, îşte ma kewtî hedîseya mîyan, lejî mîyan, mi kişta Adiyamanlî orman de wendê Mehmet Cantekin, Allah rehmet bikero. Beşiktaş de faşîsta ma rê sîlah siqno, ez bîya dirbetin, Kadir Kaymaz merd, Mehmet Cantekin merd, ez zî bi zora reya embaza ez, neyse. Bol hedîsey ma bî, rehmetlî Deniz Gezmiş, îna mîyan de en dawa kirdasî rê yaqinê ma bi, bol nezdîyê bi, dawa kirdasî rê weynayê. Heta wexto ke îdam kenê zî, ti zanê son dar ağacî de vano yaşasın Türk ve Kürt kardeşlerin ulusal beraberliği falan ey behs keno. Ya. A roj ra o, yanî 50 serr o, mi çizgî de xo ra tewîz nêda, gerek înşaatçilixey de, gerek toplum yaşantî de, gerek siyaset de. Çok şükür, yanî mazîyê ma pak o, ne qandê para, ne qandê menfaetî. Ma rojê çizgî de xo ra tewîz nêva, nêda, qandê malî, milkî, ne kesî ra tersay, ne temeh kerd ma. Te fehm ke keko? Fehm kerd. Nika zî îşte ma nika artık ziwanê kirdasî nêmireno, no 10 serrî yo zî, no 10 serrî yo zî ez a dawa ma ziwanê ma nêmiro kena. Embazê min ê kirdasî yê ke ma mucadele da û geyrenê mi vanê yaw ma to nêsinasnê se, ma dê vajo no ma ra parçe keno. Lan va hadê oğlum şima zî faşîst mebê ma ser o. Ziwanê ma beno vinî la, devrimcilixey, emek, kültür sömürüsü rê karşı vijêno. Kotî de heq, heqalet, edalet esto se, devrimci adam, militan adam, dawa adamî gerek îna hete bo. Nika Lazca, Çerkezce bîyo vinî, guna nîyo mi? Homay, Homay ê ziwanî ardî. Mi va ez Zaza ba. Allay va ti do Dimlî bê. Fehm kerd? Dimlî. Nika înşallah ez nika vana meşte Kurdistan bise ma zî Dimilîya ronê Dimilîya. Zey Îtalya, zey Îspanya, zey Almanya, Dimilîya ma jî. To fehm ke birayê mi? Fehm kerd, fehm kerd. Bes ver bi kef. Hadi çiman de bi ser hele nobeta to ya, mi vêşî qisey kertan. Qusur mewnîye. Şima Fahri Ergun Xoca qise kerde, eşya cê pîrê ma, Seyîd Riza mi nîşan şima kerde ekran de. Eger yo deqe wextê şima bibo, ez ê bo meymanê ma sobna kom êsê, nameyê eynî biwanê wa eyb nêbo. Evet, biwan. Kam esto, ey mi niwendê ez ênon biwanê rê. Îlhamî Yin mi vatî, Fahri Ergun Xoca mi vatî bi, Ecevît Ok mi vatî bi. Cahit Yamanoğlu xêr amê. Cumalî Kahraman Îsveç de şaîrê ma o, ew zî nuştoxê ma Zazon o, xeyr amo. Çimanê ser. Mahmut Güven. Hesen Deza, lacê apê min o, Xarpêt ra ma sêr keno, Deza ti xêr amê. Güneş Coşkun, vêvê Çewlîgcan a, ew xwu, eya xwu, e vana qey Gexî ra ya, yanî Kêxî ra ya, ez xelet nêbî se Çewlîg ra ya, yan zî uca ra ya, ha Hanover de ez xelet nêbî, ma sêr kena, xêr ameya. Nevzat Kılıç, şarê ma yê Erganî, şanê tu weş bo, xêr amey. Muzaffer Yılmaz, ez nêzana kam o, ti xêr amê. Şaro Zayerî, şarê ma yê Suko Niyazkîye ma va Çêrmûga ez vano. Xêr amê. Gaysettin Turgut, cîranê ma Zazon o, ma Sarcon o, Sarcon cîranê ma yê, do eyn tira van dewê Qeylix, Qeylix ra o, xêr amo. Xidir Dulqadir, Xidir Dulqadir şarê Dêrsim o, mi jo rê kerd program meymanê xo, ma to rê ey ya, Memedê Dêrsim roşnaberê ma yê û ercîyayî erdlerzê ma vac Hatayî de bin banî de mendbo, gerdûn dinyaya xo bedilna, ma pîya qise kero, alwazê ey yo, nasê yo. Ew ma sêr keno Dêrsim do amo îzin. Embazê mi dî inê, Wise Pîrbab, ti hes kenê yo binê xo bide şinasneyîşê ma dest programê şîranê xo bikirê. Kerdoxê ma jû kî Mahmut Güven esto, birayê min o pîl o, Bursa ra ma sêr keno. Meymanê ma pêro yê ke ma sêr kenê, pêrune rê zaf selam û hurmet. Ez Dêrsim ra, qeza Pulur ra wo, qeza Pulur ra dewa Axdadî ra wo. Girêdayîya qeza Dêrsim Pulur ya, Axdad, namê dewa ma wo. Ez 1970 de amo rîyê dînya, zewicayî yo, şaredarîya Dêrsim de xebetîn, di lacê mi estê. Mi hata mektebê wertî do wendene. Mi ra na deqa hende. Çimanê mi ser, Heq wird lacanê to, to rê verdo, ey zî wonenê? Lacê mi urdmîna zanengah wendî, jû çar sêr beden eğitimi, malimîna beden eğitimi qednê, nika teber ra Îsvîçre dir o. Ey bîn kî ta de di sêr qednê, nika onya çar sêr ser o waneno, îta lê mi dir o, xebetîno nika. Yanî selam û kelam, selam û kelamê mi eynan ra. Ez zî, ez kewta dawa mîyan, mi qeç û qulê xo vîra kerd. Ez zî zewicîyaye ya. Jew lacek, hîrê keynekê mi estê. Nameyê lacdê mi Kendal o, lew şima destan o. Keynekê mi zî îşte meslegê îna cu Amerîka de kîmya doktorasî viraşt. Jew Îstanbul Teknik Üniversite mîmarlix qedînawo. Jew işletme, lacek işletme qedînawo. Keynek zî malîye qedînawo. Çok şükür. Ewladê xeyrî, Allah ewladanê şima hemin sitar kero, ê ma zî sitar kero. Amîn. Amîn. Amîn, amîn. Ma sitar kero. Eka Wise Pîrbab, tu ma ra eşkenî jo şîr tu dest pê bike, ma ra jo şîrê xo biwanirê, eger tu hazir î se. Ez jû şîîr sima rê biwanî, aslında kek ke da rê biwanî, dayîna rind bîne, ama eke sima sira da mi, dorê da mi, wes û war bê, Heq rajî bo. Yanî mi siftêk vat, hanî ma Dêrsim de xo rê Kirmanc vaymî. No şîîrê mi, mi zêde ebe Kirmancî ser nuşto. Ama na vatene nîya ke, yanî ez Zaza nîyo, qarşî Zaza ûno ya kî Dimilkî nîyo, no zonê ma, sima kî zanê zonê ma dosegê merdene dir o na deqa. Ma kî wastena mi kî owa ke dosegê merdene ra, î nêweşî, dosegê merdene ra ma ravejnîmî, zonê ma hemo dinya ra vila bo. Çike zonê ma, yanî en dinya de en zono kan o, en zono wes o, en zono edebî yo. Zon sata bîne to kî vat ke, yanî ma kerdîm çar ponc leteyî ya îşte Zazayî, Kirmancî, Kirdî, Kirdasî. Ama zon, bingê zon jû yê, koka zon jû ya. Tabî fek ca ca de vurînî. Mesela ma Dêrsimicî, yanî fekê Elevîyo zobîna o, fekê sima hatê cêrê Firat zobîna o. Ez nika şîîrê xo biwanî, namê şîîrê mi Xo Bizane. Raşt. Law, eslê ma Kirmanc û Elevî yo. Ma çim de 72 milet jû yo. Hardo dewres dakile, asmên pî yo. Kam ke xo înkar keno, ma ra nîyo, uyo ke xo nêzano, mezgê xo cî yo. Bawo, amenê ma jû çimi ra bîyo. Cedê pîyê ma jû rêçi ra şîyo. Têdest ra xeylê haram û helal dîyo. Mordemo ware kor ma ra nîyo, na qulo bê ziwan firna xo cî yo. Saro bê ziwan her ca de bê rî yo. Yanî yüzsüzdür. Saro bê ziwan her ca de bê rî yo. Vili çewt o, bindest o, bê çî yo. Sere şîya, cilevîya, çimi hî yo. Kata şêro, teyrê fekê helî yo. Famkorê zonê xo, lewê xo cî yo. Ti weş û war ib. Ti weş û war ib. Wisif Pîrbab. Xêr amê, weş wende, weş ardê zon, rind wende, ti weş bê. Farid Xoca, Fatma Malkoç we, Fatma Malkoç ma sêr kena, xêr ameya, çimonê ser, Paşa Beld amo, xêr amo, çimonê ser, sarê çimonê ser. Şima embazêk sêr kenê, eşkenê embazanê xo zî kaş kirê, biyerê program sêr bikirê. Di şaîrê ma, yew 76 serro, şarê Sûk, şarê Swêrek, ew bîn jî 53 serro, şarê Dêrsim, şarê ma Dêrsim. Biyê mêman, ey biyerê guşdar bikir, goş biderê ser, zonê xo, ma zonê xo rê mest bibê, şa bibê pê. Fahri Ergun, tu ma rê çi hazir kerdo, ma rê şîrêk biwone. Nika êk ma temaşe kenê, goşdarî kenê, hemî rê selamî kena. Werdîya lewnana çima girdî, herhalde mi girdêrî kes çînê fina, ez ê se hurmetê xo rişena îna rê. Nika şîîrê mi, kitabandê mi de hîrê berî yê. Hîrê berî. Bera sifteyêne aya bim. Yanî wêrê dawada xwu bim, wêrê ziwandê xwu bim, pê de jew bim, demokrat bim. Bera didine, zerrîya ma Zazaya Dimlîya zî esta, ma zî şenê aşiq bê, ma zî şenê hes bikerê. Aşqî ser o ya. Bera hîrê zî sosyal ê bînî. Normal. Raşt. Nika wexto ke aya bim şîîra wanena, yazı kena se, fen qey verî ra dewrimcilixî da ma ra mendo, 68 kuşağı ra yeno. Qirtikê tewnena însana, tayn winî zek winî qirtikê tewnena, yanî goçînî kon, derzînî kuena ci winî emin nê. Mesela nîna ra jew zincîyê ma nêveşenê. Merdimo zincî nêveşo, ti zanê merdimo meqbul nîyo zincî nêveşo se. Winî yo? Raşt vanê. A kîna kerda ke kerda bi ma, soğuğîn kardî resnay astandê ma. Hendayê bindestey û nê zulmî dima, heyfê ma hewna aya nêbî ma. Rind rakewo se kes aya beno, rind veyşan bo se nanê xwu weno. Muya çewti, muya şarî çewt bo sî varneno, Dimlîyo hewna hewnî vîneno. Çirê nêvîno ke heme çî ray do, keso bêkar û veyşan nêmendo. Qoricîya hemin cezayê xwu werdo, qaxû nêmend, cora hewn de mendo. Kerba ra nêza ez a se vana. Dirbete qena fina zî vana. Oyo çi hal de kor bîyo zana, hewnê bênamûsey çirê dama. Wexto ke hewnî ra aya beno, tersa ra xwu çorşme nêweyneno, aseno, senîn o, veng nêkeno, o ke zana kes finê mireno. Ma finê nê, 10 finî mirenê. Dûzanda tirkan de helisîyênê, namey ma nêdanê, nêsinasnenê, fina zî zincîyê ma yê nêveşenê. No aya bînî ser o ya. Zerrîya to weş bo mamoste. Se kerê, yanî. Weş û war be. Înan Dorgan, ti xêr amê, Înan Birat, Firat Adir, ti xêr amê, çimanê ser amê. Belê. Mecalê şima esto se, destûr esta, ê zî yo şîr vacirê, ma dewam kerê, ma pîyeserê vacirê rind beno. Qisey ma, însanê ma seyr kenê, pêro zî qisey ma ci rê benê dubare, ey pîyer zî roşnaberê. Ma şîr biwanirê. Kerem ke. Ma cîr cîron ra von, şima qey ehend kotî dimî inî zon, ez von, Humay daw ma û inî zon, may mi û çêna mi zonê yewbînon nizon, ti mi ra çi wazênî ez qirbon, zon ma terkaw, vêşaw, şar xerîb kewtu dimî zazon, ti hima zî pey nizon. Di bonên çilê çimon may mi ra, binê bişermên xwu ra, rind bonên ya vona sima ra. Tîj ma ser di zî bina berz, o şewê ma di zî aşm esta. Astoron asmîn di sey xwu guvend besta. Bêrên ma yew veng û pîya biqîr vajir, hin besa ina betaleyê ma rî, hin besa ina gerdûn di ma zî est, ina dinya di ma zî est. Herunde darbê şar xerîb gon mi nidejnina. Wexto go ez tu ra dar biwina, embaz, hela gi ti paştê mi nigênî deza, ez meren, bina bê, ez bina hey bin hin bes, ez meren. Binê hey bin, binê heya bin hin bes, yew ra bigêrên hetonê 10, yew ra bimarên hetonê 10, kom zon xwu berzo mîyon zonê mayê mi, bigênê xwu dest yew meqes, vacên bo hin to rî bes. Mi ra vacên macîr xê mi nîyo. Ez şima ya, şima zî mi ra yê. Şima ona mezonî zî Huma ona zono. Huma, Huma. Şima ona qebul mekerî zî Huma ona zono. Belê, Wisif Pîrbab, te wes û war be mo. Zerrîya to wes bo. Zerrîya to wes bo keko. Zerrê şima zî wes be. Te alwazê şaîrê ma estê, şîrê xwu wexto nusênê ezber kenê, ez şîron ezber nêkeno. Têna kilaman ezber keno. Ey ra mi kitab de wend, nêzona senî wend, şima wes û war bê. Wes û war bê, zerrîya to wes bê. Belê. Wisif Pîrbab, ika sira de rey de çi esto tu ma rê biwanirê? Raver îyê ke ma sêr kenê, Belçîka ra Înan Durgun, Ali Haydar Çatak için esto îta de. Ekranê mi de var. Leyla Güven esta. Serkerdoxê ma pêro sima xêr amê, sero çiman ser amê. Ez dor amê mi neke nika, sira mi dir a. Ê, nika rey ameya to, sira ameya to. Ya, sira ama mi. Vor vîlikam. Yarê mezgê mi bê to, bakutê zimistanî. Perr û payê mi qerrêmîyê bê to. Xo bi xo cedel der o ez. Cuya mi bîya pukeleka vora sipîye. Mi vay dana terê tozika zemperîye. Hew û hewesê mi, xem û xeyalê mi, omidê royê mi, jü kî kamîna aqilê mi, pêro bê sitare mendê. Cayê de davare nêbena na bejna mi. Bê êndî vor vîlîkan. Guvayîsê hilkana vay de bê, mi pistinê xo de têmine. Tanya çimonê xo ya germ ke, destonê xo ya bixemelne, melem ke, na zerrîya mîna çelê zimistanî. Ti weş û war be, ti weş û war be. Weş û war be keko. Ti weş û war be. Elî Haydar Çatakçîn, xoca erciyayî, ti xêr amê, çimanê ser amê. Sonra embazê newi kes Aydin Hespî, dezayê min o erciyayî, şarê ma Sarcon. Ew xo jî nuştoxê zonê Zazon o. Emrê xo belkî 55 serrî yo. Xo semêd azad bîyayîşê, serbest bîyayîşê mesela çi Zaze ben, çi Kurd beno, xeftêno. Ay birayê xo, pîyê ci, apê mi, ap Îsmaîl, pîr û kedkarê azadîyê, serbestîyê şarê ma yê. Ti xêr amê, selam û kelam tu ra kena, to rê vana, çimanê mi ser amê. Fahri Ergun xoca, tu ma rê, Ez şima rê jewênda evînî ser biwana. Kerem ke. Bêrîya keyneker de vano bê. Bê, bê, bes o êdî wexto vêreno, tehemul nêmendo, kes eynî mireno. Na rayda dûrî ra çimî qerimîyay, tenekna lez ke emro vêreno. Bê to mendişî ez hal ra vista, tepşi destanê mi roşin bi kişta. Qeyam nêqilayena tenê kêfweş ba, êdî kêfweşinî ra mi teslîya xo vista. Ne mal o, ne milk o, ne jî melal o, rizqê xo vecena rizqo helal o. Labê tamê zerrî çin yo, zerrî veyşan a. Bê to çare çin yo, derdo xedar o. Kêfweşey senîna mi rê bîya derd, emrê bêtamî ra rewna bîya serd. Qulda xo de çiçî û çiçî ma anto, hesret menda rojê to kêver nîyakerd. Ez vana qey no hal mi heq nêkerdo, rojê heqê kesî kesî nêwerdo. Çendi mi ra ame hende para kerd, bê zerrî mi çîyê ra zirar nêkerdo. Coka rê pawena çendi dûrî ya, bê to heme çî kok ra zûrî ya, bê finê tam kera miraz bigîra, bi na hesreta ez hendo ki nêşîya. Bê vana, bê. Nika aslında sorî çîyê vaca, şîîrê ma weş yê. Şîîrê ma, ma vanê, temaşedox ma zî goştarey kenê. Labê esas dawa ma çiçî ya? Dawa ma çiçî ya? Dawa ma Homay ma Zazay day, Dimlî day. Hezarana serro no ziwanê ma resa ma. Hezarana serro çi herbî bî, çi dijmeney bî, çi qetlîyamî bî, bakalanê ma ziwanê xo nêkerd vinî heta ewro resna ma. Maalesef Osmanlî xila dima faşîstanê Tirka bi emindê xo ya va tek millet, tek dewlet, tek dîl va, ziwanê ma Lazca, Çerkezce bi vinî, Kirdasî ma lej ke înşallah da Kirdasî nêmirena, yalnız Dimlîya ma ya zî, Zazaya ma zî bena vinî. Yanî ti zanê dünya kaybolan diller eminî de ma üçüncü sıra dir ê. Coka rê ma do se kerê? Bunî înternet vicîyawo, telefon vicîyawo, televîzyon vicîyawo, no pêro qandê ma yo, nehfê ma yo. Ma gere o kina dawa rê, min no tespît kerdo, Macîd, ez o qirtikê şîîra vêşêrî, yanî ma şîîre heq kerê. Merdimo ke pereyê ci çin nêbo, merdimo ke sağlığê ci ca de nêbo, merdimo ke bêwihêr bo, Merdimo ke teng de bo heqê ci çin yo kêf bikero, dêrî bikero, zaten nêşeno şîîrî zî biwano. Nika ma o durum dir ê. To fehm kerd? Ziwanê ma o beno vinî keko. Hurgu ser kemeyenê. To fehm kerd? Nika ez zaten ayaybîyayîşî ser qisey kena. Ê ke na dawa da Dimlî ser o vindenê, no 15 serrî yo, Allah hemin ra razî bo, heme emek danê. Labê hendayê serrî yo ma milyonî Zaza estê, feqet ma yê nêşenê verdê şirê. Bol berey ma yawaş yawaş şinê. Çirê zanê? Ma dawa kenê şexsîyet. To fehm kerd? Ma vanê ke mesela mîsal bida. Fexrî Ergunî ma ci rê cîranî pey de qisey kerdo. Bak, Mehmûd Çağdaş vano ke keko ê mi nêbo se çîyê qebul nêkena. To fehm kerd? Ondan sonra Mustafa vano, Nezîr Alkan wina vano, o bîn wina vano, her kes çîyê vano. Ez zî daxîl a. Ha, ma dawa kişileştirmiş nêkerê gerek. Ma pê de hendik uğraşmış benê, ziwanê xwu de uğraşmış nêbenê. Heta ma pê de benê mehkemelik bile lo, fehm bike. Coka rê ma nê xwî xwu gerek terk bikerê. Ma şexsî kînê xwu, eminê xwu, hesretê xwu, eminê xwu ca de verdê. Ti raşt vanî xoca. Kendi şahsî madî manayî bu dawayı, na dawa zî kamo ke vîneno, qandê madî manewî şexsîyetê xwu gerek kullanmış nêkero. Ce ne qandê muxtarey, ne qandê dernek başkaney, ne qandê panc qurşî para hemin ra özür dilemiş kena. Yanî heme çî mi ra aseno, ez 76 serre ya, ez a vînena. Deneyimê mi bol eminî dîye. Rojê ez îdeolojî de xwu ra mi pey de, pey ning nêeşt. Emrê o ke mi sinasnenê zanê keko. Allahî rê şukir. E tepîya ma do se kerê? Zaten merdimo ke devrimcî bo, daha doğrusu merdimo ke qarşî heqsizlixey bêro, gerek bütün heqsizlixeya rê qarşî bêro. Emek sömürüsü rê bêro, kültür sömürüsü rê bêro. To fehm kerd? Kişilik sömürüsü rê gerek bêro. Ez sadece ziwanê xwu bireyna, sadece zirar mi rê beno, ez mucadele bikera nêbeno, ê mi sextekarlixey a. Embiryanê mi kişte heqsizlixey vuramiş bo se gerek ez kişte ey pey de bimana. Kotî de neheqey esta se gerek ma ey bikerê ke wexta şexsî doxîyo xwu vera de nê xwu rê ehlaq kerê. Allah wekîl mal, mulk, ersa, otel, ereba, tehtîl pêro bi parana êrnêno. Ama ziwan vinî bo se ti trilyon bidê nêşenê pey de bigîrê. Ziwan vinî bo se kulturê to mireno. Însaf ya. Serrana o ba kalanê ma resen ma hende bi heremzade yê. Ya mêrdek Dimlî yo şermayeno Dimlî qisey bikero. Efendim benim şîvem bozulmasın. Ne ti bê ne şîveyê to bo. To fehm kerd? Gerek ma kamo ke Dimlî qisey nêkeno zî bu mesela çiftligê ma esto, no roşan, hurg roşan bîno. E vana ewtîya de tirkî yasax o birayê mi. Qurbanî ci bêne 50-60 conge virêno, uca belkî 300-500 merdim yeno, pêro Dimlî yê, muzik ceneno, emin keno. Yanî merdimo ke Dimlî zano, Dimlî nêvano, mi hete qisey bikero, ez gerek ci rê vaca ke keko tayn Dimlî vace lo, wa ziwanê ma vin. Eg ez nêvaca seyîrê ez zî hendê ey suçlî ya. Gerek ez zî ey vaca. Uyarmış kera. To fehm kerd? Coka rê ma nê dawa pêrê emin bikerê ke, ama to rê ney vaca, ma wina parçe parçî mendê tepya ma nêbenê gird. Ma ke gird nêbî tepya kes ma nêsinasneno, kes ma nêhesibneno. Ama no teknolojî xort û geyneyê ma do, xortê qeçê ma estê, girdî estê, namusî do bêrê, çalışkanî do bêrê. Ê do na dawa bigîrê ver de berê. Mîrasê dîna mendo, ma en az 50 milyonî. Ama no esto, senî heyatê kes tehsîl vîneno se, no dawa ma zî mesela Zaza, Dimlî zî hewna ma îlkokul dir ê. Hewna ma îlkokul derecesî dir ê. Ortaokulê nê esto, lîseyê nê esto, unîversîte esto, doktora esto. Ma do nêvînî ama şima do bivînê înşallah. Dawa ma do bêro sere. Ez bawerîya mi bol a ci rê. Lew şima çimana qusur mewnîye, ez tayn dertlî ya, wa vinî nêbo ziwanê ma lo, zorê kesî şino lo. Kêf bigîrê, kêf. Ziwandê xwu ya kêf bigîrê wexto qisey kenê. Wexta ma qisey kerd, ma bî jew se, muzîkê ma zî beno, şîîrê ma zî benê, fîlmê ma zî benê, şar zî ma hesibneno, vano buyurun, çima ser, ders danê ma, reyanê ma bigîrê diye. Sîma ro varayê beso ya, axalixey, şêrlixey ma veradî artık. Beso, qirtikê aya bê ya. Neyse, ez o dawa gird kera, neyse, de hadi beso emşo. Dawa ma gire gird kere, tamam. Hesbî, Aydın Hesbî deze mi vano ke serfirazî wazena helbestvananê ercîyan ra zaf selamî. Selamê ti çimanê ma ser. Zaza Atilla izliyor, ti xêr amê. Rêber şima ma sêr keno, ti xêr amê. Îbrahîm Karabağ, ti xêr amê, ma sêr keno xoca ercîyayî. Şaîran ma ra Ömer Faruk Ersöz, şaîro ercîyayî şarê Çolîg. Hewtîya ma sêr keno, xêr amo, çimanê ma ser amo. Vano se, vano şanê şima xêr, muhabetê şima tu xêr amê, he, meymanê tu xêr amê vanê, çiman ser. Rêbê şima von ma be xêr di cîran, welatê şewê şima, cîran welatê şewê şima xêr bo, xeylî bi van, çimanê ser. Faruk Ersaz ma vengê Wisif weş yeno, çimanê ser. Servet Yiğit, embazo erciyayê xoca, ew Almanya ra ma sêr ken, ez xelet nêbî, yon nîyo şarê Sêwrek o, nîyo zî şarê Çêrmûg o, çimanê ser amo. Kaya Girîl, laj xalê min o, vana qey ew birê mendo, ma rê sêr keno, ti xêr amê. Kaya Girîl, çimanê mi ser. Zerweş Deza, hew tîya do, Antalya do, ma sêr keno, şarê Çewlîg, ti xêr amê, şonê tu zî weş bo. Embazêk mi nidî namê ê, wa qisûrê mi ci mon. Sinîk Fahri Ergun xoca va, heqeten ez kî ini kar, gurê Zazon têna haw sêr paştê nuştixwananê, roşnaberanê Zazon o. Çunkî ez xo şîya welat ameya, qicê, tornê pîyê mi, ma vacî maya mi, pîyê mi ey xo tirkî nizanê, ama tornê eyni zazakî nizanê. Çunkî ma va fîlmê kartan sêr kenê, televîzyonê serdaran sêr kenê. Ey bînî zî kesê ma yê kî Zaza xo ra vonê ma kirdê, ey zî tonên şew roj têna kilamanê kirdasîyonê neşir kenê. Tabî kî kirdasî birayê ma yê, tirk zî sey milet birayê ma yê. Ema esla çî nivana. Ama heqeten zonê ma helîyeno. Şima eger yo ca nan wênê, aw şimênê, yo ko weş fotoğrafê ci oncenê, yo vîdeo oncenê, şaîrên ma û sobna zî senetkarê ma Zazon vêşî zaf ê, xeylek ê. Şima eşkenê ki embazê têne Zazanî, ey ki xo ra bo ma kirdas êz, kurd êz, ey ki xo ra bo ma tirk êz, çepî, însanê, musulmanê, însanê yanî. Ey gereka Zazakî rê wahar vecêrê yanî. No semeda ez vacirî ki mesela barê ma roşnaberan vêşî zaf zêd giran o, ma gerek raştî yo bînon fam bikirê. Mesela ez xo ser vacirî, mi kitabê Derdê Macîran pê xebatê xo, pê kedê xo veto. Eya pê mi na zimistan heta nê wisar çer kilam qeyd kerdê, bi kedê xo, areqê xo yanî. Jo quriş jê kes ra nêgurto, yo sponsor nêdîyo. Ma înî gurîyenê ama înî gurîyayîşê ma qedirgiran o, ercîyayo, ama wextano ma dezge nêbê, tevger nêbê, pîya nêbê, pîyeser nêbê, pîyehet nêbê, salon de nêbê, pîya qise mekerê, yo bîn fam mekerê, her kes yo kişt ra mêgêrê, ma neşkenê xo biqedinê. Têna bi nuştê şîîranê ma, têna bi kitabanê ma, heta têna bi kilamanê ma, zonê ma nêqedîyeno. Ma gereke xo saz bikirê, saz. Ez yo kilamê xo şima rê çî bikirê, neşir bikirê, dima ma çê Wisif Pîrbab sobna zî kê embazê ma sêr kên, kam biwazo eşken kamera bişo. Bluetooth mode. Ez mamoste Ömer Faruk Ersöz, Ali Ekber Demir, Mustafa Olbozo hîrmîno rê zaf selam û hurmet van. USB drive. No çiço ya? Şima qisur ci monê, mi kilam mi va, yo kilam esta, Wisif Pîrbal xoca, vana qey fam nibê, veng ameyê şima? Veng ama, ama tenê wertî de çî bîn kî bîn arî ra zaf veng ci alacağ nêbî yanî, zaf. Fam bi. Tamam. Tamam, kelama mi bî, new mi qeyd kerdbî. Wes û war bê. Şima wes û war bê. Îsmaîl Baytemur, ew iz xwu Zazakî ser şîranê zaf rindan û wesan nuseno, Îtalya de nişeno ru, ma rê selam keno, çimanê ser amê. Laser Aydin, honcî dezayê mi Hamburg ra, Laser Aydin, ti xêr amê, saro çimo mi ser amê, embazo erciyayê. Servet Yiğit vanê se, Homa şima rê qeyîl bo, keko Ferî, dost û birayê ma, ma rê çi barê ma bido bikirê. Înşallah ma bikirê. Ma ra çi biyero, ma dest biyero, ma bikirê herhalde. In wazeno vacirê. Çimanê ser. Wisif Pîrbal, tu ma rê çi kilam vazê, çi helbest, niyaz kî şîr biwanê? Nika mamoste Farî vat tenê qesî kerd, ez kî dîrê noqtu vaj zaf raşt rind vano. Yanî mi serok bername, Ama çî vanê, mi qalê to şîrin birna, şeker birna. Çî vanê Ömer Faruk Ersöz vano, şaîrê ma ercîyayê vano ki wa Yusuf Pîrba ma rê yo kelam biwano. Yanî kelam ti vanê? Tamam, kelam wanen, Ömer Faruk raştî mamoste de girs o, pîl o yanî. Ma pîya hepisxanê Çewlîg de pîya bîmî. Yanî emegê Ömer Faruk raştî kî zaf o. Derya, derya o yanî, derya. Ez sera huzurê sima de zaf selam û hurmet Ömer Faruk kirê van. Ömer Faruk yanî zerrê hepisê Çewlîg de ebe zonê mi wa, yanî zonê ma Zazakî, Kirmanckî ya, Încîlî nuştî. Çar ponc kitabê xo estî. Belkî kî yanî dinya de ebe zonê ma Încîla verêne ebe zonê ma nuştene, Ömer Faruk nuşta, emegê xo zaf girs o. Rast e. No munasebet ez wazena Ömer Faruk, madem ki şima pîya hepis mendê, zîndan mendê, awiz kamera xo bişo, biyero, şima pîya muhabet bike zî rind beno yanî. Zaf rind beno. Ömer Faruk raştî kî serba zonê Zazakî, serba zonê dayîka ma zaf, emegê xo zaf. Rast o. Selam hurmet van pêrune rê, Alî Ekber Demir estbî, jû kî Mustafa Yıldırım estbî, pêrune zaf selam van, hevalo pêrune zaf selam û hurmet. Nika ma ke dewe de bîme, yanî sata bîne şey vat, dewê ma Dêrsim zêde bîyê tal. 1994 de dewê Dêrsim têde kerd tal. Zêde ra, zêde ra bi zêde kerdî tal. Kerdî tal, ma ke zara, kerdî veng. Ma ke zara ra ver dewunê xo de bîme, ma adetê xo, torê xo, kulturê xo, zonê xo, yanî hemûya xo berdewam kerdinî. Çiqa ke zor û zerpê zaharo eştbî, çiqa ke zor û zerpê dismenî eştbî, ama ma dewunê xo de o kulturê xo berdewam kerdinî, zonê xo qesey kerdinî. Ama 1994 de ke dewê ma kerdî tal, ma en dirbetîya girane, en birîna girane a taw gurete. Çaye ke ma kerdîm suku, ma têde têro tunc bîm. Yanî kulturê xo ra vişayîme, zonê xo ra vişayîme, adet û torê xo ra vişayîme, zerrê suko dirîme. Zerrê suko de kî mecburî zêde ra bi zêde tirkî qesey beno, tu ya tirkî xo îfade kerê. Na se bena zonê ma her kişî peyser sono. Mi no helbestê xo hepisxanê Çewlîg de nuşt. 1994 ser o nuşt, yanî 1994 ser o nuşt. Belê. Namê şîîrî Dirbetîya Mi Bitêminî. Ti ma rê şîîr wanenê ya kilam wanenê? Şîîr o. Kilam ez nika temurê mi kok nîyo, ez nişkîm vana şîîr biwanî. Tamam. Mamoste, dewa ma ra amenê vengê zele mele. Adir verda bononê ma, vesay bî wele. Anqara ra emir daybî, ra dele. Nî derdo zerrîya min a bele. Erê leminê derdo, derdo, derdo. Wele herre mi ser ra kerê, derdanê mi bitêminê, bitêminê. Ma cil û zorikê xo guret kerd bar. Derdê ma rê jibênê kemer û dar. Mezgê mi de kul o 94. Zerrîya mi vesena bîya adir û har. Erê leminê derdo, derdo, derdo. Kemero kut mi ser ra kerê, dirbetîyanê mi bitêminê, bitêminê. Vêm xo vîr ra meke 94î, vêsan û viran rusnayîme sukonê sarî. Axirê ke verene ra nî roc û sewê tarî. Doza xo bide pîr êsil dedê pîrbavê dîyarî. Erê leminê derdo, derdo, derdo. karê welatî mi ser ra kerê, cendegê mi bitêminê, bitêminê. Ti weş û war, derdê ma giran o, derdê ma zaf o. Seko tu va, welatê ma de 1994 tu va dewê ma kerî tol, yanî kerî veng, ma vonê veng, şima von kerî tol. Ya. Ma amê bacar, ti zanî sinî ma Zazayê Kurd benî, Zaza benî, wexto ku ma erdê xwu ra, dewonê xwu ra vizîyayê dim, ma sê zirajê ke ma zimistanî şînî pernenî, ma vatê wa biqêbê ma tepiş pê destê xwu, ma o qede bîyê. Yanî ma zirajê ke amê bacar, bacar hukim serdestonê vêşî zêd o, kulturê eynî vêşî ver şîyo, îtîqatê eynî vêşî ver şîyo, ma mecbur jewbîno nêsirasnenê. Aw ki veraverê ma bêro belkî Dersimlî bo, belkî Sukij bo, belkî Diyarbekirij bo, ma to rê ey mecbur monê tirkî qise kenê, tirkî cewab danê. Ey ki ma welatê xwu tol kerdê şî Ewropa zî o qede. Ma belkî pîyê ma dezê jobînonê, ma jo 10 ser vercî şî Almanya, ew bîn 20 ser cuwa pê şîyo, ma uca pîya tirkî qise kenê. Heta ma bîno nasênê. Ina heqeten zî yo derdo giran o, raşt vanê. Tu wes û war bê. Parî xoca ma tu zaf da vindarnayîşî, tu mar ser zerrê vajî, zerr, zerrêk çêna, ê zî çêna ser nusena, çêna welatê ma ya. Zerrê kêna ser vajî rê. Kêna ser vaja jû verî. Rind beno, ma zaf têna bermênî nêbeno. Nika derdê mi, mi to rê safa gama verî. Vat. Yanî zerrî da kesî do weş bo, nika mi şîîrê yazı kerda, wexto ke ez bena hêrs yazı kena, qusur mewnîyê ke wa kes nêgîro xwu ser, labê êk heq kerdo wa bigîrê xwu ser, êk heq kenê. Ne şima gerek raşt. Ne şima bê ne name bo. Na tabîr şima de esta? Esta, ma de esta. Ma von, ne şima Doniz von, ne şima, ne namê şima. Homay bela şima bin ma vonê. Ha. Ha, ha, ha. Wina vindena, weynena, fikirîyena, mijûl bena. Çirê hendayê pey de mendim, sedemê ci nêvînena. Weynena, heram nêwenim. Panc wextî nimazî kenim. Xirabeya kesî tobe, rindîna hemini wazenim. Çîyê rê asê nêbenim, rizqtê xwu rê şukir kenim. Şar û kêf û kaya mîyan de qirtikê lome nêkenim. Ma nêvanê wayê ma çi rê çin o. Belê. Labê çîyêno çewt şino. Çi rê ê ma raşt nêşino? Gama vengê xwu vecenim, zorê kêfweşa şino. Benê hêrs, ma ro qîrenê, vanê şima çi wazenê? Haldê xwu rê şikir kerê, sayedê ma ya nasenê. Ê. Welatê şima çinî yo, ziwanê şima vinî yo. Hele worzê biqîrê, çi çîyê şima sinasî yo? Alem de hend milet esta, ala îna ala dest a, kanî ala şima kanî, şima teslîya xwu vista. Şima kotî, ala kotî, ê şima şima rotî, axa û şêxa lorî kerd, şima zî xwu rê rakewtî. Kesî nêva Dimilîyêno, pergel vila bîyayêno, no çi hewno şima ser o, çimê kesî yo nîyabêno. Ne şima bê ne name bo. Nano ku wenê axute bo, heyfê ê bav û bapîra, heyfê êk şima ra tore bo. Ez qehrîya lo bes o de hendî ma mi nêkî. Ti weş û war ib, ti weş û war ib. Ali Ekber Demir vanê ki bizden de selam olsun sizin gibi güzel yürekli insanlara. Selamı başımızın üzerinde olsun. Selam, hürmet. Yine Zaza aydınlarından Yılmaz Kanat Hoca bizi izliyor. Hoş gelmişsiniz. Yılmaz Hoca, ti xeyr amê, saro çiman ma ser amê. Şaşırdı galiba. Sobna kom esto, Fahri Ergun, Fahri Pamukçu Xoca von şaîr raştira nêyo. Rasterast. He. Rasterast nîyeno. Nîyeno. Zerrî de şardê xwu. Yanî weyneno zerrî de şardê xwu, rasterast wenê. Nayî rê weçîne, şaîr rasterast nîyeno zerrî de şar dê xo neyarê wecîye, neşka biwonirê, çunkî sipî yo ya, bindî sipî yo. Yani Zaza şairler diyor, halkının yüreğine direkt bakıyorlar, rasterast direkt bakıyorlar. Na ray de wezîfeyê xwu ercîyayeyê. Has ki şaîrê ma yê qedirgiranî Fexrî û Usif Pîrbabî estê. Berfîna ma Jel esta. Ew înan dima zaf şaîrê ma yê ercîyayeyî nê saha de estê. Berxudar be Fexrî Pamukçuyo bira. Înşallah xortê de ma do, gencê ma do, qeç û keyneyê ma do biresê. Înşallah. Fahri Pamukçu zaf ercîyayo, zaf giran o. Sey ey însanê ez vane mîyon ma Zazon de pê gişta, pê engiştane çi eşkeno bomaro. Ew qedî yo kesayeto, selam û kiram, hurmet kena. Çî vano Ömer Faruk Ersöz vano ki vo ma cî Nîhat Güney bigîro program, Nîhat Güney mi nîdîyo. Ege o tîya do se wa mir kamera bişo, çimonê ma ser. Ömer Faruk Ersöz von ki newe yew şîrê ma bişasnên. Ha, newe rê yona şaîrê ma bişasnên. Nas bikenê yanî. Tamam, ambazo tîya de o ma kamera bişo. Ina bindarîyê şaîranê ma Zazon a. Derya Topaç weya delal eya şarê Dêrsim a, xo Îstanbul nişina ro, no duerê mi de şîya Munzur. Şîya verî ma vaj kî çimanê Munzur, caw ku çimê awê Munzur yenî war, xulxulîyene benê ro, bina çem, uca de fotoğraf antê ya royê ci vîdeo kaş kerdo. Derya Topaç we ti xêr amê, selam û kilam, tu eka ha Dêrsim de re vana. Tarafında yine vardır. Tamam. Açmak mı lazım? Belê. Sobna zî kam esto? Embazê to newe kam esto? En nêvînena. Ömer Faruk Ersöz, o embazê to vanê mi rê kamera bişo, ez gêna memnun bena. Halil Siverek Fatima. Belê, eka Wisif Pîrbav, tu ma rê çi vacirê? Ez çi vacî van, qesa kamilanê ma esta, vanê bike bivînî, meke mevînî. Rast e. Mi ke ay ser o çî vat, ey sima rê biwanî, ero biko, biko, nê erê dikê, dikê, na dinya wa gewrike de hendo ke çimê mi vînenê, hona ke gosê mi hesnenê, qedr û qîmetê mi bizanê. Ez ke merdo, meyîtê mi ser o, ti bibervê se beno, mebervê se beno. Merdena mi ra tepîya, bêrê mezela mi ser se beno, mêrê mezela mi ser se beno. Mi ke na fanî ra gosê xo çinit têro, cendegê mi ke terezûnî ser o na ro, ti xo hard ra kuyê, asmên ra kuyê. Ni gosê mi heşînê pê, ni kî çimê mi vînenê. Axîn û waxîna to êndî perey nêkena. Hona ke ro binê gocega mi der o, destenê xo ya çi xêr kena xo rê, bizane ke na xafila girana rojêk yena to rê. Ti weş û war ê. Ti weş û war ê. Jo ambazo bîn kamera şawit, Mehmet Yıldız, kamera erşawita, ma ê bonê mi gureto, Mehmet Yıldız, kamera mi qebul kerde, tu tepîya qebul kerê, tu yenê ekran. Tu yenê şaşê telefon, tu yenê suret telefon, ti yenî rî telefon. Şima sinî vanê vajê, zonê ma zaf maldar o, zengîn o. Belê. Nasıl yapacağız ya? Takalım mı şarjı? Var mı? Ömer Faruk Ersoz, embazo tu va şaîrê ma o newe bisirasnên, mi rê kamera nêşawita, Mehmet Yıldız a o eceba? Var içeride bir şarjı var. Ama buradan şeyi getir. Kabloyu. Fahri Xoca, şima, Mehmet Yıldız kamerayê tu qebul nêbî, ti newe ra bişaw, ti kamî se ma wazên ti nas bikirî, ti kamera, Zazaca biliyorsan, bilmiyorsan belki, kamerayı gönderen Mehmet Yıldız Bey, siz kamera gönderdiniz, ben kabul ettim, size geri dönüş olacak, oluyor. Siz onay vermeniz lazım, ekrana gelmeniz için efendim. Belki de Zazaca bilmiyorsan diye Kürtçe söylüyorum. Evet. Şarjê mi qedîno ya, bu ne? Şarjê tu qedîyeno? Nêzan, telefon mi bî. Ti weş bê, şarjê tu biqedî. Ti weş bê, ti 76 nî, 140, 150 di serrî bî. Zazay. Amanê mi ser, Allah şima star kero. Allah to star kero. Zazay hacê ma to esta. Înî însanî neslê ma sey tu, sey Wisivî, sey ma, sey Fahri Pamukçu Xoca, sey ma vac embazê naseno, sirasneno, sey ma vac Fahri Pamukçu Xoca, sey cenabê to, sey Yusuf, sey Ömer Faruk Ersoz. Enê sey İsmail Baytemur, eger ma şêrê, wellahî şima vacêrê çi? Hanî vanê kidî van merdim eger ki şew nêwirişto paşî, dawulcî timî zî koçan ra bigerozo, bigerozo nêwerzeno çî. Eger ma eyêgî zonê xwu qise kenî, eyêgî ma şîr nusenê, vistonekan nusenê, hîkayetan nusenê, eger ma pîya nêbî, eger ma yo saz nêbî, çî saz mekî, tevger nêbî, derneg mebî, komel nêbî, partî nêbî, welhasil ma bêrî pîya het, wellahî, zonê ma ra El Fatiha. El Fatiha. Watonê ki va El Fatiha se, ti zo şima zon ki yo merdimo meren telqîn ci rê donê, vonê filan kes lacê filan mayê. Yanî nêvonê lacê filan merdim, filan camêrdê. Zonê çi şi se mayê çi zî şina. Ma zonê xwu pê qise û nuşte ama pê hêza ancax pêser moneno. Nîyo nê ma her kes yo kuçe de vacirê, lawikê xwu, kilamê xwu, weşê kom ra şêro aw sêr bikiro, guştar bikiro, goş bido ser, weşê kom meşêro a ca verde wa şêro ine, tey vacî ine Kird o, tey vacî Dimlî yo, tey vacî Zaza o, ca verde wa şêrê, aw qede vanê. Şima ra vacî, eşkera nêya. Tey embaz re re ma şaş fam kenê. Watonê vonê ki, vonê se, ya vonê şima, von ma Kirdê, şima qey xo ra vonê ma Zaza. Ey zî cewab dono. E vona ki watono mi va ez Zaza, ez zonê xo, nasnamê xo tepşina. Watono mi va ez Kird a se ez mîyon şima bina vî, qisur ci monê. Ma Zaza yê yanî. Ti êr qebul bikir, sewê qebul bikirî, mi qe qebul mekirî zî ina raştîyê ma ya. Eger ki ma va ma Zazay se, ma sinî ki ez von ez Sarconij a, yo Waxçonij nêben Sarconij, ama wi zî Zaza. Sinî ki ez vaj ez Xarpêtij a, yo Dêrsimij nêbeno Xarpêtij, honc Dêrsimij o. Ma Zazayî, bira. Ma Zazayî. Zonê ma dinya de yen nasen Zaza. Eger yo Kird iz ma ra vaj Zaza, ew ma naseno, ma sirasneno. Eger vacî Kird ise xwu sirasneno, ma nêsirasneno. Ehend açix a yanî, ehend eşkera wa. Ez kamera bavêk bîya de Îsa Baydaş ti xêr amê. Çimanê ser, belê. Ma ke waton ma va ma Zaza beno siyaset, qisur ci monên, heqeten iz ma neşkê inî ra biremnêr. Kaçamayız bundan. Nasıl ki Kürt halkı özgür kimliği için biz Kürdüz dediklerinde terörist anlaşılırdı bir dönem. İşte dağ Türkü olarak anlaşılırdı. Biz Zazalar da Zaza dediğimizde birileri bizi bölücü olarak görüyor. Oysa biz birleştiriciyiz. Biz, ben kendi evimle, kendi evimin kirasını veriyorum, suyunu veriyorum, elektriğini veriyorum, doğal gazını veriyorsam, Her şeyimde sorumluysam bu evi de bırakın, ben kendim gibi yöneteyim. Biz Zazalar da kendi dilimizi ancak biz sahip çıkarız. Başkaları çıkamıyor maalesef. Belê, sonra kom esto, ez ê vacirî ke wa namê ey çî nêbêrê, qisûr ci monê. Eger şima mecal donê se, dubare ya, ama aslında embazê mi sêr kên pêrî zî kî dubare nî çî zonê, asê ma, asê ma semê min welat ma ya. Ini welat id Zaza estî, ini welat id Kird estî, ini welat id Ermen estî, ini welat id çi miletê bîn zî estî, pêrî zî estî. Ma gerek yin sê yin nas bikirê, aw ça ma eşkên pîya cîran sê yobîn eşît yanî. Mi va asê ma, mi va rindê tu ser ez bîya evdal, aşiq yanî. Ti kêneka rinda delal, hesir çimon tu qey yên war? As va lolo laco, lacê may xwu, şima ra zaf fîn dest nêkerdi xwu, duşmenî zî yew çî, yew gî hesibna xwu. Mi va asê min a bejin berz û derg, sînê tu mi ri sey yew merga çiqer, tey tê çereyî nibî serger, înşallay yin pirnikon ra bîyer. As va laco, lacê may û pî xwu, şar tu vîneno sey yew gay xwu, ti tim veng resênî law û bendê xwu, sey tu zî nibeno, ti qey dest nikênî xwu? Mi va asê min a çim sey, hesir çimon tu çey niqedîyey, derd û kulon ma serî cemdey, zerrê inî macîr cîran tu ser helîyey. As va laco, lacê lacon, şima mi zaf vînên ercon, birê mi rind kilê çimon, şar ez gureta şima nêdon. Mi va lê lê asê gilî dergê, lew tenikê, qal giranê, qalind vayê, Homay dayê, şar xwu rê gureta ma nidayê. As va lolo laco, lac xapînek, zaf pey xwu hêt min a mek, mi ra hes kenî se mevajê pê fek, herûndê vate û qalanê xwu dek. Mi ra hes kenî se mevajê pê fek, herûndê vate û qalê xwu dek. Mi va lê lê asê, suret tasê, ez zer kota tu sey Ehmedê Xasê, lê lê rindê gerden xasê, ez ehend bermaya çimi mi masey, çimi mi. As va laco, lacek Zaza, tu û Kurmanc, em û emza, Goran û Soran, Lori zî xalza, ez pê şima ya sari berza. Mi va asê min a, mi va asê mi, mi va asê kom ti terkinaw bîyo macîr. Şar erd ma werdo bîyo sey xinzîr. Çirey zî ma namên yi vîr, yin vîr. Ey xwêz hin nivindênî cîr, nivindênî cîr. Inî xwêz gwênê ma werda, nivindênî cîr. As va laco, hey şima estî şerwan, dest daw yew bînan, xwert û keynan. Yi rew erê mi şarê xwu rê an kenê azad. Heton yew milet şerwanê eynî çinîya bise. Şerwan îllahî ma vac çek nîya. Şerwan xebatkar, sozdar, şerwan miletê xwu ra hes bik, erdê xwu ra hes bik, darê xwu ra hes bik, gilê darê xwu ra hes bik, telê gulê xwu ra hes bikir, merdimê xwu ra hes bikir, înê xwu ra hes bikir, koyê Muzur, koyê Sipî, pêro yew bigirê. Çi fekî Dêrsim ben, çi Ezirgan ben, çi Sêwreg, çi Wan, yanî kam ca ben, Zaza ça beno wa bib, inî fekan pêro hes mekiro se, tey xwu kişt ra bêgî ma Kirmancî, îtîqatê ma sobna û tey zî vacî ma nizana verocî ma zî îtîqatê ma nizana sobna û tey zî vacî ma Zazayê mîyonîne, nîyonskî Zazayê zimê ma sobna yê, êla wile zobna ma her çîyê ma ê xwu nîyê. Ma gereka ê xwu bê. Ew semed asê ma ona vana. Şima weş û war bi. Wisif Pîrbab, ti ma rê jo kilamê xwu biwonirê. Wes û war be mamoste, zerrîya ti wes bo serva kilama xwu. Şima wes bê. Dayê, ez to rê dêndar o. Nêzan ebe kamcî zona veng dî. Ez bîyo jê teyra bê halêndî. Welatonê sardî bîyo vîndî. Zonê mi purt kenê merde û cindî. Ez to rê, zonê to rê dêndar o, dayê dêndar, dêndar. Nêzan zonê kamî ra vacî na derdî. Lizg û azê ma têde ci ra kerdî. Omidê ma pêlê lasero berdî. Êndî mi rê haram o serê herdî. Ez to rê, zonê to rê dêndar o, dayê dêndar, dêndar. Zonê ma xemelno benê komete. Ziwan rê bîya lêl roşta homete. Ma kenê bi seref û bi romete. Ma rê bar giranîya na tomete. Ez to rê, zonê to rê dêndar o, dayê dêndar, dêndar. Zerrîya mi vesena adir û hara, boa welatê xo rê ax û zara. Jê bilbilî wanena ebe efkara, ziwanê dayika xo rê dêndar a, dêndar a. Ez to rê, zonê to rê dêndar o, dayê dêndar o, dêndar. Ez to rê û zonê to rê dêndar a. Ti wes û war ib, ma dêndarê maya xo yê. Heqeten mayanê ma heton ewro zonê ma ardê. Ewro tornê eynin guştarê goşê xo nidano eynan. Ma qicê eynonî zî ma heqetenî vêşî xeyînê yanî. Ma inê zonê dayê xo heton ewro arda. Eger kî ma ci rê war mevecîrê, ey nivecînê eyno ro vanê. Ey xeyînê en pîlê ina dinyayê û ina dinya çey zî hendê yo zerre mîsqal ço semê eyna yo pindik ninuseno. Hes kenê, mi ez zaf zazonê ma tê Antalya ra vono. E vona, ti vizêr perê 20 ra, 20 serr cuwa ver ez zona tu qeyîş eştêne paştê xo gêrenê, ti êr bî maldar, bî zengîn. Ina Antalya pêrê to bi zî se yo nuqta ço behsê to nêkeno. Qisûr ti ci monire. Eka ti belkî beşkî weş nan bûrê, weş kincanê piragî, weş lakaçan, yanî ayakkabıyan pay kirê, belkî tu şêrê nat wet bigêrê çand însanan nanîs bidê ci, ama hende yo pindik qîmetê ci çin o, eger kî zonê dayî tu şeno ti vera verê inî vateyanê însanê sey ma gurîyenê, ti ey zî qij vînenê, ti eynonê zî xwu bonê karê gurê xwu vanê se, qisûrê ci monê, tu, tabî kî ez qala wişk nivana kesî ra, tu dêndar monenê, çi kes zî behsê tu nêkena, hayê çi kes zî to rê nêmonena yanî. Tu sey jo merdimê tirk hesibîyenê, awi zî nêhesibîyenê yanî. Çunkî tirk tu tirk nêhesibneno yanî. Welhasil sarê şima medejnê, Fahri Ergun, 76 serr o, pîrê ma o, emekdarê ma o, ma zaf mevinire ey, ama jo di mesaj estî, eger îzin bibo ez ênon biwonir, eyb nêbo. Sema sêrwananê ma, Mehmet Yıldız mar çî şawitê bi, vanê şonê şima weş ib, kamera ey name, çimanê ser şonê tu zî weş ib, Mehmet Yıldız. Somna zî Fahri Ergun Hoca tamam zaten tîya do. Ali Ekber tîya do, vernî ra tîya do. Îsa Baydaş mi namê ci wend bo. Deniz Sarı, Deniz Sarı kîrvey mi Antalya, Almanya ra ma sêr keno, selam û kelam. Aw xwu zî zaf semê zonê dayê xwu zaf zerrvêşeyî yo. Belkî nênuseno, belkî şîr nênuseno, nêwaneno, belkî kilam nêvano, ama guşdarî keno, xizmet keno. Heta emrê yî bi ez zana kî çand serrê mi pîler o, tim xizmetê zonê ma xo keno. Sam Çeqeba ewtîya, Sam Çeqeba gorê mi, Zazayê ma mîyonîn, merkez Zaza yanî. Yo Ezîz, Rejber Ezîz bi, ey dima zî yo rock muzîsyenê ma esto. Ama ew xwu xesxane de gurîyeno, Hollanda. Wext nêdano muzîkê ma, belkî mecalê ci nêmoneno. Ew yo kesayetî ku Zaza rock muzîk aslında yo ekol o ama wext nabirneno, çi heyf o. Ma sêr keno, sarê çima mi ser amê, ew xwu dezey min o, pîyê ey dezey pîyê min o, ew zî dezey min o. Ez pê yî sarê berz a, zaf ci ra hes kena ewtîya. Ti xêr amê, Sam bira. İnan Dorgan von yüreğinize sağlık, wesî pîr ba, çimanî ser. Ali Ekber von Heq şima ra razî bo, Heq to ra zî razî bo. Belê, Farî Xoca, saet haw bi jo saet û 35 deqe ma yê program de. Ez to ra jo kelam wazena, jo şîr, jo şîr zî Wisif ra wazena, ma programê xo gênê. Tamam. Nika ma şîre wanenê, tenekê zî ma çîyêndê weşî vanê, ma çîyê rindî vanê. Labê ma mîyan de tayn edetî estê, edetê ma estê, edetî weşî nîyê. Ê edetî leyminî yê, leyminî. Ma ê edeta zî xwu zî vacê. Ma tim xwu metih nêkerê, ma tim xwu metih nêkerê. Tayn xetayanê xwu zî ma vacê. Raşt vanê. Edeto, edeto leymin. Winî edetî estê ke ma mîyan de, gewan de, dewan de, heta sûkan de, zey vergdê çilî û çeqelî ya pêrê dehfî ronanim ma pê mîyan de. Çimê ma bi pê hendo birneno, bira û êbînan ya birneno. Çim sûrikî bîyo hafîz, way bawo, zey vergdê harî nehfî geyreno. Qandê nehfî çiçî vaceyî keno. Ca ame verg, ca ame kutik beno. Ne Homay ra terseno, ne hesibneno. Ca ame eyn bê ewdaz nimaz keno. Zûrî keno, sond waneno, xwu pesneno, weyneno ma çima mîyan domneno, qena hemene zano, timê xwu vano, zano ke kes ci rê çîyê nêvano. Ê ke emel kenê, ê ke nêkenê, zûrker şî tepîya qeybetî kenê. Hendo aciz bîyê, hendo tersenê, xof giroto tersî xwu bin di kenê. Jewêndo xurt bivicyo vaco bes o, zûr û zûrkereya to ma rê ters o. Do werek bo, camêrd bo bivicyo se, edeta, edeta bixerpno, miraza reso. Şewa şima xeyr, lew şima çi maneno, em telefonê embazî mi giroto, mi pawit, o goştareya ma keno, hemin rê silamî kena, lewnena hemini çima, û ma şima star kero, rica kena, ziwandê xwu rê wêr bivijîyê, vinî bi tepîya se qe trilyon dolar bidê fina pey di nîno, zey Çerkez û Laza. Kamo ke Dimlî zano, Zazakî zano, nêvano, ey bikuwê, bikuwê, vace la virayê mi, vace, vace, meşermayê, wa vinî nêbo. To fehm kerd keko? O ke nêvaco, uyarmiş nêkero, o hendê ey suçlî yo. Usibo bira, xatirdê to, şewa weş, çimandê mi ser. Macîr, xebata to rê selam kena, hurmet kena, Allah to star kero, kekoyo xasek. Romanê weşî bê. Ez lo nona tu dest a. Ti oxir bê. Embazê ke heta na saete telefonê xo da to, ti ma mahrum nêbîyêne program de, bîyê tor program, ez cê rê zaf selam kena. Ew Zazakî nizano se ci rê tercume bikir Tirkî. Înşallah yo roj Tirk iz bên tercumeyê ma Zazon. Selam û kilam. Kazim Özcan, ew zî ser zonê ma zaf nuseno, newe amo, xeyr amo, çimonê ser. Yalnız ez çî vacirê, Ömer Faruk Ersöz mi vatê, mi va kamera bigiri, bê Wisif Pîrba, madem ki şima pîya heps mendê, bê pîya vacirê, vanê ki ez a yo ca da, meyman xeylekê vêşî, eger mi xelet niwend se, Von ez musaît nîya nonê, zerro can wazena bêrê, musaît nîyo, ey ez vacirê. Şima wes û war, Wisif Pîrbab, nob ameya tu, dewr ameya tu, sira ameya tu, rêz ameya tu, rey ameya tu, ti sinî vacê vacirê, tu ma rê jo şîrê xo biwanirê, ma xatir biwaze. Ez kekê Fahrî rê zaf selam û hurmet van. Xizir can weşî yî dir o, umrê weş, umrê derg ci dir o. Zerrîya dey weş o. Bername ma de ma kerdîm şên, wes û war bê. Nika wastena mi kî jê keko Fahrî ya, zonê ma dosegê merdene dir o. Ma guno zonê xo rê wayîr vecîm. Suka xo de, çê xo de, welatê xo de. En zêdî kî nuxdê ke benê vîndî kamilona ma û pers kî mi îno bicîm binê qeydî. Yanî çi ke êno rast, çewt, xelet ma vacîm, kêmîyê ma vacîm, ma o bunişnîmî, îno ma rexelesnîmî. Yanî kokimê ma zêdî ra zêdî şî. Qîmetê ma o girs şî. Zonê ma dinya de en zono kan o, en zono bimbarek o, en zono wes o. Yanî zonê ta Zerduşt peyxamber dî, Zen Avesta de nuşto, zara revir Sumero de vecîno, tabletonê Sumero de vecîno. Yanî bingê zonê ma zaf xorî yo, zaf giran o. Nî zon ke bî vînd, kamîya însankî bena vînd. Yanî tu kam a? Mesela ez van xo rê van Kirmanc o, zonê mi ke bî vînd, ez belî nîyo ke kam o. Tu xo rê vana ez Zaza o, zon ke bî vînd, Zazayîna tu kî bena vînd. Zon ke bî vînd, Dimilkî kî bena vînd. Zon ke bî vînd, Kirdî kî bena vînd. Yanî hemûya ma bena vînd. Guno ma nî zonê xo raver berîmî, tê mîyan de, jü kî, yanî her kes jübîn fam kero, rast nuştê ser o bixebetîmî, yê ke emeg danê ma gereko poşt bidîmî îno, dest bidîmî îno ke no zon tenêna raver şêro. Ez bi şîra kilama xo biqednî, kam ke, yanî tu ma bername de kerdîm amade, kerdîm meyman, Heq can weşî to diro, Xizir hetkarê to biro. Vengê ma ke hata kotî şî, kamî ke gos na ma ser, kamî ke ma sêr kerdîm, wes û war bê, zerra îno wes û war bo, sewa îno rindek bo, Xizir îno de hetkar bo, kam ke tenge diro, kam ke rae diro, Xizir tey yardimcî bo. Wes û war bê. Sata bîne tu qalê Memed kerd, olvoz Memed, Memedê Dêrsim. Memedê Dêrsim raştî kî, yanî de qedir girano de girs bî. Kemera çengê Kirmancî bî raştî kî. Çike zonê ma ser o zaf emeg dabî, zonê ma ser o zaf xebetînî, belgê Osmanlî ser o zaf xebetînî, vetênî. Sayîro de wes bî, mordemo de pîl bî, mordemo de girs bî, Heq rama xo piro kero, royê xo wertê gulê nûrî de bo. Yanî a deprem de yê ke têde merdî, Heq rama xo piro kero, royê têdine wertê gulê nûrî de bo. Ez bira Memedî ser o vacî, kilama xo, ez zayîdino, qelema Kirmancî, sesê gucîge roza sesemîye, xafila girani taf de vila bîyê. Rayî hazaj bîyê, bonî pêro rijîyê. Dest suko ra yeno vengê zaro jîbîyê. Hukmatî keş rê nurusna îmdadîyê. Zafî tenî binê bonon de wesa wes qeremîyê. Her ca gureto xo ver, vêsano viranîyê. Gonîwer hatê xo ser kas keno kelepurê xizanîyê. Feqir û fiqarî rê nêvano ala qutarîyê. Binê kemer û kuçê Antakya serd o, sext o. Bercînê Memedê ma de roniştîyo feleko bêbext o. Meke felek, meke naye. Azebê mi ebe ax û zarona meke bêwayîra raye. Memed xo dest nêkerdo hona hene be saye. Nê biko, biko, binê bonê rijayî de, ti kamî rê va ke bao daye? Nê cîger, cîger, Ti venga kamî da, va ke bira wayê. Ax de bîyê, bîyê, Memed bira, êndî bîyê. Salûlê bilbilê min ê welatê xerîbîyê. Merdena to çar çengê dîna ra vila bîyê. Cendegê Memêd ardo cemxanê Mamê Kîyê. Golê Xizirî de gulbang dano vengê sayîrê Kirmancîyê. Terazûnî ser o verba Duzginî vineto eve be vengîyê. Elo qomê Dêrsimî ra wazeno êndî helalîyê. Vano mi xo vîr ra mekirê cem û cematê Kirmancîyê. Moa kokime vana mi rê ama koranîya şayê. Royê mi goça xo çinita têro, bê xatir vecîyo raye. Qelema Memedê mi biyarê, ez derdonê xo binuşî. Caro caya de niverdo loqmê minê kalê şîşî. Vindirê, ez cendegê Memedê xo baxo buşî. Dirbetîyanê cîgerê xo melem kerî, têra pişî. Qonaxê sayîrê xo berî lewê milê Hesenê Gomê Mişî. Jê pepugê wisarî şêrî kulikê mezela cîgera xo ra nîşî. Gilê dar berê yabonî ra biwanî, binalî, ebe kesretîya Memedê Dêrsimî. Wes û war bê. Ti weş û war bî, cîgerê to weş, cîgerê to, zerrê to weş. Memedê Dêrsim, heqeten Memedê genc bi, hema xort bi, hema wextê xo zaf vêşî, zaf bi kî xizmetê ziwanê ma bikire, akademîsyen bi. Ew xo arşîvê Osmanlî 20 serr gurîya bi, xeftîya bi. Îmkanê kî sey merdim û kesayetê kî Zaza û ona roşnaber, hetanî na, ma vajî sey Memedî îmkanê ew qede nêbîyê kî ew arşîv de bigurîyenê, fam bikirê, çi dereqê ma Zazan de, Kurdan de, Tirkan de, Ermenîyan de, miletê bînan de çi amo serê, Muhammed pîrûn de hakîm bî. Ama erdlerzî Mehmedî ma ma ra guretê. Mehmedî ser ma jo di program vercê zî kerdibî. Tor Daîmî Cengîz ra ma qise kerdibî, tor Xidir Dilkadir ra ma qise kerdibî. To zî ey nasênê ser şîra ke zaf wes nûsta. Heq to ra zî razî bo. Cey Mehmed Dêrsim wertê vilan bo. Welatê ma doşekê ci, koyê ma balişnê ci bê. Ti wes û war bê, ti amê programê ma, embazê ma, elwazê ma, to nasayê, ma tu nasayê. Ma rona min û tu panc şeş mangî esto ma pîya qise kerdê. Seba meselê Zazan, seba meselê Kirdan de tey cey ma sey ci nifikirîyenê ama ma mecbur nîyê pêro sey ci bifikirê. Mesele ma, meqsedê ma, ziwanê ma o se, ma pîya yo ê. Eger meqsedê ma têna kî nê kê mi, ez, grubê mi, komê mi, dernegê mi, partîyê mi, nizana dewê mi, eger meqsedê ma ino se ma şaş ê. Meqsedê mi, ez sey ma cî cîran xo ra vacirî, têna o kî çi Zaza beno, xo ra von Dimlî, Kirmanc, çi beno wa bibo. Ene yo wext o, ene yo dem o, ene yo wexto kî sifte ma enê sifte zonê xo wahar vecirî, kam kom ca ra xizmet keno, keymanê ci esta ma pê ra vacirî. Ma sema vacî kî zonê Zazakî xas çekuyê ma çi yê, eyin binusê. Çekuyê ti nêzonê, şi dewa bîn, şi bajarê bîn, suka bîn de persirê embazê xo. Eka îmkanê estê, Facebook esta, YouTube esta, ti eşkenî mesela YouTube de jo embazê Merkez Zaza goş bidî ser. Jo embazê ma vac Rojavan, Güney Zaza goş bidî ser. Jo embazê Zime, Erzirgan, Dêrsim, Sêwas goş bidî ser, Qoçgirî de goş bidî ser. Vatê kî mumkîn e ku ma vajî ma dî çina ew perde sinî yena vatiş, vatê orîjînal bêrê qeyd kerê. Ama tey alwazê ma heqeten nîyetê eno xirab nîya, ez rind zono. Ama vînenê kî yo çekû eger nêdîya se, çekûyê kî soranî nonê pa, çekûyê kirmancî nonê pa, çekûyê nê ma vacir kî zobna çekûyê nonê pa, Embazê ma yê bînî zî ey ki xo ra von mistakî Zazay, tonê çekû nivînenê, çekûyê tirkî nonê pa, farisî nonê pa, heta erebî nonê pa, kirdasî ra dûr vindenê. Enî wird pîya xelet ê, wird pîya zî çep ê. Ez cê enî wirdîn pîya nîya. Ez sey Macir Cîran enî wirdîn pîya rê zî mucadele kena. Raşt çi ya? Sifte ma Zaza yê. Zonê ma mustakîl o, ma jo milet a. Ina qebul. Ama ina dim, ina dim, ine eger kirdas o, çi aw vajî rast o, nîyo, ine xelet o. Eya pê ine tirk o, ine Zaza xwu tirk vîneno, çîyê ku vaco xelet o, inî zî xelet o. Zaza ku MHP'lî yo zî Zaza o, ti gere qezenc bikî. Ew ku AKP'lî yo zî Zaza o, kird o ya da çi yo, ti gere qezenc bikirî. Yanî inî pîyerî mordemê ma yê, însanê ma yê. Eger ma inî pîrûn de mêgîro, ma vacîr inî yo qul panî, ey yo bend panî, inî falan kes o, inî bievan kes o, inî falan grûb o, inî bievan grûb o. Vacî se way halê ma, ma zî yo grûba qijkek monenê, marjînal monenê. A, wellay Homa rehmê xwu keno zonê ma, Xizir zî ma nêqeydineno o çax. Ya. Ti bo min weşîd, wes û war bê, ti behs kerd, ti va jo embaz esto, kilamê zonê ma vano, o embaz kom o, mi rê telefonê ci binus, biroso, ma jo hefto bîn, jona programî de înşallah gênî program. Ya, ez embaz de qesey kerî, ma pîya ser bername amade kemî. Wes û war bê. Wes û war bê. Süleyman Xoca, Süleyman Ertuğrul, ti xoca ercîyayî, zonê ma ser şarê Çewlîg zaf gurîyeno, ew xwu zî emrê yî zî vêşî yo. Ez yenê destê to, ti selam û kelamê xwu to ra vana, ti erê amê programê ma, ma programê qeynenê, programê ma rind vîyerto. Gorê mi weş vîyerto. Ez pê bîya şa, înşallah şima zî pê bî şa, weş û war bê. Ti weş û war bê, şewa to xêr bo. Şewa to zî xêr bo. Selamet bê. Xizir cê ma pîrûn pîya bo. Amîn. Amîn.